de moro meest klinkende sani san yu teki mi poti ini a gedicht. Taki, fosi tok, te yu ben waka, yu ben si son sma, wan man nomo nanga anu tapu ede prakseri taki boi, san, fa mi o psa de yongo. Ma nownow de tok, na omeni yu e si. Omeni yu e si. Sma e krei pe trawan no e yere. Mma anga pikin e krei pe mma no e yere. Ma den e krei. Irike no e spotu fu den feni wan sani poti tapu tafra nownow de. Tok. Yu e wroko, yu e wroko, yu e wroko. Ma a no e waka. Yu e go ini wenkri, a no e waka. Kon yu wani tapu yu ai, ma yu ai srefi no e tapu. Yu wani luku door de vingers, ma dati srefi yu no man moro. Tok. Ne mi kon taigi unu fa taki boi, na wan battle fu psa a dei. Bika a dei fu tide tok, a dei fu tide, yu mus breiti taki yu mus man psa en wan fasi. Bika a dei fu tamara kan de wan vraag gi omeni. Krei e krei, bari e bari, sari e sari. Omeni e kisi kruktu prakseri. Ma yu abi fu tan yusrefi. Bika a no e waka, a no e waka, a no e waka.